Phung kaham jotono lamsukani YouTube channel o kha khaino joto kaham wngkha nani hinkhe. So please norok ani video no first to last naidi, first to last naikha hinkhe sai mano, skip ta khaidi. To tabuk hinkhe ang brush rok khaiwi mwkhang rok sugwi phaikha, mwkhang hui tongo tabuk hinkhe tini hinkhe kisa hospital o thana bagwi khwlaio. Chwraino doctor o phunukna bagwi bini mokol left side ni kisa mani muktwi muktwi kwlai tongkha, abono kisa phunukna bagwi hinkhe to tabuk tiyar wngana do. To tabuk to essay murder wngkha, hinkhe to video edit khainani rok aswk time kwrwi, jephuru chwrai thu aphuru se ang edit ma khaio, haini bagwi regular, to hinkhe aboni bagwi regular vlog upload khaimaya wngwi tongkha ang vlog, mane short rok bo rwgo, short to daily no rwgo do, mane long rok hinkhe aswk daily no rwi maya wngwi tongkha. Tabuk hinkhe Monupat gana o sok paikha, hinkhe baksa to sai mannai Monupat. Aswk sitragwi tongkha do Monupat, tabuk hinkhe ekdom bolong hai se wngwi tongsio. Ang khe to onek no mane Monupat rogo berai jaiga balok kha, agio berai mani, mane naithok khe se nukliya, bolong hai khe se wngwi tongsio, kunu phano se kwrwi hai. Tabuk hinkhe Longtrai o sok paikha, hinkhe Longtrai jokhon wngkha na hai ma tongo. Turuk turuk thangwi tongo, hinkhe lama bo aswk khe hamya, aswk khe hamya, hadwrwi rok aswk khe wngmani ma. To next video hinkhe tubui phainai norokni bagwi Happy New Year ni video. Ayang ani para digio enjoy khlaimani, hai phano ang to thangwi maya do, ang to thangjaya, mane ani niece ni nephew borok ano video khai send rohormani, hinkhe ano norokno phunukna bagwi borok bahai khe enjoy khaikha, tai ani dara song bachwi song borok bahai khe mwsakha, aborok kisa norokno phunuknai. To norok bo sabo sabo enjoy khaikha comment khai sadi, tai sabo sabo mwsakha comment section o sanani tapokdi. Ni damung nai kha de. Thaibung pora. Finally, tabuk hinkhe Khulai hospital o phaiwi oko doctor o phunui paikha, hinkhe bohok bo kisa dugui tongmala bini, hinkhe aborok joto sawi medicine nagwi paikha, hinkhe do ang do mane camera bai, back side ni camera bai ang waisa baino video khaijago, hinkhe tini no first time khaikha, bahai bahai nangkha comment khai sadi, maximum ang mane bwskangni bai mangsa khaio ani face digio hinkhe ta, je ani ganani abo hinkhe ani mother in law, to next time o norokno ani baby no reveal khaiyako, reveal khaiyako face, next time o se khainai ang, so norok wait khai tongdi naina bagwi. Naidi, chini Tripurasa rok mui phalma jaga o sok painai tabuk hinkhe ang kisisa video khaina kha do norokno phunukna bagwi. Chana bagwi aswk khe kosto khe mui ma phalo borok, mane phungo se mui naitugwi sario se mui phalo atwi hai ta borok. Ok tongma bagwi aswk khe kosto nango, naidi borokno nukha hinkhe bwlaino bwkha yogo. Haiya da, norok bwkha da yok yokya comment khai sadi kisa, ang khe bwlaino bwkha yogo borokno nugwi. Baksa khe Inoba gele kakma mui phalo kakha aswk phalai kwrwi. Naidi, eko norok nugwi mankha na o jaga o. To ani video o jaga o no mwthak sinai, jotono bye bye.